Iya. Kalau yang dari Bang Dwi gitu doang. Iya, aslinya itu. Aslinya yang tadi yang Nggak enam berarti. Iya, emang aslinya gitu. Iya gitu. Berarti ini begini deh. Empat opak gitu. Iya. Tuh, Dung, pak, pak, gitu kali. Enggak. dung, pak, pak. Itu. Itu lima tuh. Belakang. Itu belakang. Ya. Ya. Ya, ya. Bang. Tuh. Ah. Dung, pak, pak. Iya. Tuh, empat, empat. Kayaknya nggak punya. Ngeliatin gue. Laliki. Lambatan itu itu duluan Mak, mak, mak. Laliki. Laliki. Lagi. Todok weh, jumpa. Duluan. Bener bener tadi itu. Ah, si weh.